2009 чылда 22 апрель ООН-ның чарадиинаң Ӱчелге чир кӱні тіп кирілген. Хакастарның киртінізі хоостыра 30 азыра чыл мының алнында пу кӱнде чирина ӱлӱкӱні таныхтал сыххан. Пӱӱл ол Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалда ирткен. Пайрамны кибірлі ирбен отнаң аластап асханнар. Пеер аалҷылар хости ааллардаң чыылғаннар. Республика кінінең пастыхтар киліп, чонны алғыстап, чоох тутханнар. Пу чирина ӱлӱкӱннең алғыстапчам. Хазыхтарың пик ползын, чолларың азых ползын. Прай киліскен киректерің толзын. Чарков аал ӧңнензін хаҷан даа. Тиктең нимес, пурунғы хакас чон пу ӱлӱкӱнні часхы хара тоғыстары пасталар алнында иртірҷең. Чиринедең тоғыстар тӱзімніг иртсін, чахсы урожай ӧссін тіп сурынҷаңнар. Улуғ суғлар ууласпаңар, кічіг суғлар ӧстеспеңер, кӱмӱс аяхтарыңны чаза салаңар. Мин тастаан аарлығ тамах кӱмӱс аяхтарыңа ӱлтіре тӱзіп одырзын. Танығлығ ӱлӱкӱнде кибірлі улуғ-кічіг чуртағҷылар ат чечпезі ибіре тартылған арғамҷа чазыт сағыстарны толдырар ӱчӱн аймах ӧңніг чаламалар палғааннар. Аймах ааллардаң килген улус тадар ибін турғысхан. Анда постарының саблығ кізілерінеңер, род поғдархазынаңар паза даа пасха чапсых пулуңастар тимнеп салғаннар. Ідӧк «Аал іҷем» паза «Чирібістің пайы» аттығ марығлар ирткеннер. Мында хол узынаң толдырған тоғыстарның аймағы чапсытхан. Килгеннер Кадышевтің адынаң культура кіні, «Кӱн чахайағы» ӧме паза «Чон кӧглері» ӧме. Анаң пасха Чарков аал хонинің ибіркі ааллары пеер киліп, постарының чайаачы тоғыстарын кӧзітчелер. «Аал іҷем» ол чазылған тадар ибіҷектері, ікінҷізі адалча «Чирімнің ис пайы». Ол олғаннар аразында хоос чайаачызы Марья иртче. Чирина ӱлӱкӱннің ӧӧн танығларының пірсі — ол ағастар одыртар кибір. Чарков аалда пу кӱн ідӧк Нархас паркы тӧстелген. Культура туразының чирінде хорбыҷахтар одыртылғаннар. Соонаң ол алғыдылып, тынанҷаң даа орынға айлан парар. Сынап таа, пістің хакас чоны хаҷан даа чирні хайраллаҷаң, тайығлар иртірҷеңнер, тағларға, суғларға, тайғаларға, ағастарға. Аның ӱчӱн мына пу ӱлӱкӱн, ол пістің пӱӱнгі кӱннерде полча ӧң пасха районнарда. Пӱӱл піс аны иртірчебіс пістің Чарков аалы чирінде. Пу аал сынап таа саблығ аал. Мында пастағызын учёный Мессершмитт Пётр Первый аны пеер хан ысхан, ол сыныхтаан, таап алған ол тасты, петроглифтаны. Чирина ӱлӱкӱн чыл сай республикадағы аалларҷа кӧзітче. Анзы ызых чирлерні хайраллап халар паза чирні аарлап арығ тудар пӧгінең иділче. Ағаа хоза пір чирде чурттығ аймах чоннарны ынағластырып піріктірче. Антонина Домочакова, Дмитрий Хроменков, Сергей Казьмин, хабарларға.